Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika, daw kaba 12, kaji 28 kaw na 34. Laika ka ai sara ni hta na marai mi du sa nna, shanhte dangrang hkat ai lam na lu ai hte, Yesu gaw shanhte hpe e amai sha rai htan ya ai hpe mu chye ai majaw, Yesu hpe, "Hkang da ai tara matsun ni yawng hta gara mahtang grau dik htum rai a ta?" ngu san wu ai. Yesu htan let e, "Yawng a shawng na mahtang ndai rai nga ai. Israela amyu e, madat la mu, anhte a Madu Karai Kasang gaw langai sha re ai Madu rai nga ai. Dai Madu na a Karai Kasang hpe, na a myit masin tup hkra hte, na a asak wenyi tup hkra hte, na a chye chyang ai myit tup hkra hte, na a n-gun atsam tup hkra hte, nang shi hpe tsawra lu na ndai." Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja jaw mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, kaba dik ai tara kanu a lam hpe e na chye lu ga ai. Madu Yesu tsun ai gaw, Madu Karai a ntsa, tawn da ai jet ai makam masham, nawku daw jau ai lam gaw, shi Madu Karai Kasang hpe myit masin mahkra hte tsawra ai hte e, kaga masha wa hpe mung, manawn masham myit n rawng ai tsawra myit hte tsawra nna madung re ai ngu ai, dai ni na kabu gara shiga hta e anhte hpe kaja hkra sharin ya nga ai. Shing rai ndai tara kanu lam hpe e hkan sa shakut nga ai anhte yawng mung, tinang a makau grup yin kaw nga nga ai htingbu wa hpe e tengman tsawra myit madun lu let nga sa ga. Grau nna gaw, tinang n lu tsawra ai ni, bai tsawra myit madun lu na, yak hkak taw nga ai mabyin ni hte, tsawra matsan dum lam hpe e madun dan lu hkra shakut sa nga ga. Ndai tara lam lahkawng yan gaw, anhte a makam masham a kri madung nan mung rai nga ai re. Bai nna, tinang hte n hku hkau ai wa hpe mung, matsan dum lama ai ga si ni tsun lu hkra shakut sa wa ga. Dai n re yang e mung, tsawra ai lam a kumla lama ma mi lu galaw madun lu hkra mung shakut sa wa ga. Ndai zawn galaw sa ai lam gaw, Madu Karai Kasang hte tinang hte ni htep ai ni hpe e tsawra lam madun ai kumla nan mung rai nga ai. Dai majaw hkungga ai shiga madat ni e, Madu Yesu sharin ya ai matsan dum lam ni hpe e, tinang a prat hta e tutnawng e shadan shadawng lu hkra shakut sa wa nga ga, ngu na yawng hpe saw lajin dat lu nngai law.